Cóibrú an phobal. Mí aine se caite hiúil máir agus síle síosráid warga. Bhí náit go salach le crómaice. Chu sé déiste narb. Níor bhéontas nar a duine na deorí le feiceal. Chin séad rud a cinnta dhéanana faoi. Deagra siad cruinniú peblií le cúrleáil ón bobbal. Dreastal sló má daoine ar a grunniú. Dúirt máire go gathach siad rud a cinnta dhéanana faoi hímpolacht do bhile. A tháinig go leor maltaí ón slua. Ceannach go bag go neagró faoi lá glantacháin. Agriomh lá glantacháin an saran na dhéisin. Rinne siad obair na gapal ó ghobh go dubh. Inéar an le bhí an tráid go gláin le scilin. Bhí sé damhródú leis an obair a bhí déontacha. Ina dhéisin rinne siad cinne tuile imachtaí agrú ar bhile se bobbal. Agriomh i cheol go heanirí an bhile, ceapan gohain sé dan soltas. Deagra na gardaí siochanna ihe ólas fi chósaí slándala. Chabhra sin le feib na cariúlachta leis. Bhí an pobal a gaile ó neart go neart. Tásí bhrangan na íchas is galáitiúil. Dreastal go leor daoinarb. Hehin na rangan í cócaireachta go mór le daoine. Bhí an dreastal ar na rangan í riomhaireachta agus garídóireachta chamá. Tá go antas faoi le go mhaile go mórtas na mailte slachtara. Dúirt na maltóirí gur bead an baile ba bhú fés. Brunú seic €2,000 ar bháire go síle. Bhí siad anhródú leis a méidir bhí baint amach go mhaile. Ní neart go chur le chéile a dúirt siad.